bahai tongbai tini khang sini parani bios phunungai to ike tongkhari rok lamjak humokhai mai nok tiko koi phol buphang rok puro watuyong komani baimani takhum rok tengki rok sidrai tongbai kha khum rok wakre buphang kuai buphang niwe puro kuai sabai klangbai mani obo mokhai chekap nihedi ko kuai chikon chikon bwthai no we puro nobar phai joto sabai klang thamaika thalik buphang rok kwbangma kuai buphang rok nihedi mokhai goyam yaphang khana nihedi goyam yaphang phuijai klang thamaika mokhai kuai kaibe bara tei musuk tongkha mokhai kaki song tok tarki mokhai bong nok kaki song nok nihedi bios busung naithok rabar buphang rok ke mokhai sini parani bios tini khang sini parani bios phunungnai nihedi tarki tok chwla abo khai borok do tharpo abon bagan kiriwo ayang tai thanglia yang mutai nok rok tongo kiriwo tarki tok bejal mokhai sini ali bisra ali khiklai sungra iko mil nok morokai biang ni phailai chido kunai rok sadi khnglai ice cream chanani thanglai borok gundak paitlang borok khai kaka da kulai no kaka no mokhai kaki song pukur jamra rok bisung naithok parawo bios takhai musuk bai pon heri kada chai tonglaio musuk digra rojak ayang khai misip pon busuk aram tongthok parao khai aram nongta taun nogo da nok bising mamang rokai tongma khwlaio mokhai kaki songni bisra muitung rok paimani ali rok sarmata yang khai pi songni mono sisini bai nainali tam hinbai mono ke chibuk bukur hayeng tongo mokhai kaki songni mamang joto koi buphang rok mokhai kaki song nok tulsi mutai bike rok tuk rok mokhai nihedi watui hen rok nihedi it rok boksajak kobong tok mokhai bong tukuma jaga tengki slamjak ing buphang nihedi baijak mamang joto takai tei kaisa kaki song no phainai kobong nok tisai tong total bagan thangai tong borok tabuk kost namagai rabar butui mokhai rojoni gonda khum sini tui nok pon rok parani bios batai buting na bating ta nok hamya muya mai rok lamlayo chwla tutui nasi tam khlai tong chwla tutui nok pharo kwsrang chwla seleya chwla mai bobo no langkhuna keba takhai bong nok bising hamnai nesidi kaki songkai rokai tomang bosakha ini tomang kuai sanai bong nogo bai ka kuai tlang na pi sokai tam klasi durawa sikra puri tong abor kai ikan hede bol na chamai tokai thumjak takhai nanung songnogo thanai nai tongdi ni parani nana nesidi tam khlai tong botabok
Tamo songa nai lama. Kangkolo jingga. Kangorong. Beles. Beles. Mukha. Kakulu. Kakulu na chakumura. Kakulu. Chakumura botongo. Ike masakan hiri tam kulai tam. Mereka macam yang rehlenan. Kangkolo kan ni. Bahan mereka. Yang rada kita. Butuh jasa nai. Butuh jade. Hah? Butuh jana ne. Butuh jawai. Masih dah musa kalau kepe kata. Ini buah kata mati yang baik kalau. Buah kelo apa kata. Kuai sama ni. Oh my god! Wow! Tahu kai, bang nok ni orang kori pekya. Tahu kai, tapi kisah kaki cuma tanah ini sih di bari ro busung macam itu. Mau dam lok tongo, thali ro, jami ro, dalok, juta ro kasih lajak, juta kasih kai bui nozor nanya, thali ro ni deh, betang lok bui mani. Ini bius busung na itu, mau kamar okai jak. Ini busuk tor yang bay. Macam tu, nak karok cumi dok macam tu. Para ni lama batai beting na ba, nasib na di harpek mamang, wati kisah pakai na, kepung krok laijak mamang, kisah tahu kau si mana ini. Oh, kamu nampak? Hei, yang hai kuai kai jak, yang mau kuai mamang. Kon ini lama, tidak biasa belajar ni. Pondok sini kang leh, mau kon ini tambah kelele. Bang wai kiri bukan rok, bang nok ni bius. Yang kakak songkan nasi di sati singkut tu, mai lama. Oh, सुबह तंका किसी ना कौन है ये लोग कहां से आते हैं para batai tamla buini hai phai dangdul ba korei ba gorib ja sini bukung bara rok ba batai khaina di rok ma lambo ba ya kaklai tong ma khena heri ka batai wa woi ke kai noksi ke tuya sangmani di lamar apa sih? Omo kai sini traditional sangmane, cuak sangmane. Bang mai ton ma jagarok mai lamar ok nasi di basaranja. Cycle lo. Paro batai tang mong nala hani nok. Mamang mai kana sini deh. Oke, bakai. Wak ni khani rugui tongo muito ada wak ada ke bolok ni nazang mamang Pacaran kayang mapung gol lagi itu habis dia ke thakal buju ham nuk tam mana photo bujang phadi ke pokai joli jago bono photo bujang mani kene here ai thokte yang masih kira kisah na siya orang mukti sisir bora masaya ko inko besar hanya masih kira kisah tamna osasun osusu na siya masih deh na siya hanu